Assalamu alaikum. I am Abdullah Al Furqan. Today I will say the name of birds. Ready? Yes, ready. Murag, Cock, মুরগি, hen, পাতিহাঁস, duck, কবুতর, pigeon, দুয়েল, magpie, টিয়া, parrot, কাক, crow, ঈগল, eagle, ঘুঘু, dove, ময়ূর, peacock, চড়ুই, sparrow, মাছরাঙা, kingfisher, মাইনা, moina, শালিক, martin, বক, heron, রাজহংসী। goose. Thank you all. Assalamu alaikum.